paja anthu ambiri akuoneka kuti samakhutira ndi kafukufuku amene anachitidwa okhudzana ndi ngozi ya ndege imene inapha malemu asalo Chilima ndi anthu ena 80 ku Chikangawa. Mongatu ambiri tikusatira bwino kuti pa 5 November 2025 a Kaliyati ku Parliamentary anapempha a Minister of Homeland Security kuti afufuzenso bwinobwino kuti kodi chimene chinachitika ndi chani, makatu circumstances surrounding imfa ya amene a late Saulo Chilima. Kuchoka pamenepo tinazaona kuti panali pa 6 November 2025 a Isaac Noah Nkaka amene ndi phungu wa chipani cha Malawi Congress Party kumene ku Parliament, nawonso ndithu anazakumbusa a chipani cha Democratic Progressive Party kuti achite kafukufuku mwansanga okhudzana ndi ngozi ya ndege imeneja, makaponena kuti munthu ya kampeni a chipani cha DPP ankalonjeza zonena kuti achita kafukufuku okhudzana ndi ndege imeneja. Komanso ndithu Ankaka anazapitiriza kufotokozera kunena zonena kuti chipani cha Malawi Congress Party chinachititsa ndithu kafukufuku maulendo angapo, ndi zotsatira za kafukufuku ameneyo zikuoneka kuti a chipani cha Democratic Progressive Party sanakhutire nazo, ndi malo mwake ndithu akuwalimbikitsa kuti apange kafukufuku kuti anthu aziwe kuti kodi chimene chinachitika ndi chani. Posatira zimenezo tinaona kuti phungu wa chipani cha Democratic Progressive Party anayambitsanso nkhani imene ku Parliament, zimene zinaoneka kuti makosa 9 sizinasangalatse kumene kuti tione zimene anayankhula phungu ameneyi. Kumapitoka tipiteni nkhani. Malawi has seen the worst government ever, a clueless government, the government that knew nothing and did nothing. The government that turned this country upside down. Instead of moving forward, Malawi was moving fast but backwards. Malawi Congress Party has taken us back in 1930s, where access to food, education, health care, among others, was impossible. Mr. Speaker, sir, the SONA that was delivered in here by President of the Republic of Malawi is the only roadmap to a prosperous Malawi. It gives us answers to the challenges that Malawi is facing now. Mr. Speaker, sir, we have to commend Professor Arthur Peter Mutharika and the DPP-led government for taking money from capital city to the constituencies. There is no government that did this before. We are so blessed to have Professor Arthur Peter Mutharika as the President of the Republic of Malawi. With 5 billion, Mr. Speaker, sir, Malawi has been liberated from evil. Malawi has been healed, and Malawi is free from poverty. That money, 5 billion, is so huge to our constituencies. And it will help us to build schools. It will help us to build roads. It will help us to build bridges. It will help us to build health centers. It will help us to eradicate poverty in Malawi. Ndi mwayiwanzama woparasa ndi manja. Mr. Speaker, sir, before I resume my seat, my heart is broken. I live in sorrow. I live in fear, and my hands and legs are cut. One thing I have not noticed in this life, why is it Honour member for the like that each time our friends in oppositions are in opposition, we lose prominent figures in this country. In 1963, we lost people in Mwanza. And in June 2024, we have lost prominent figures. Mr. Deputy
Speaker, sir, what pains me most, we have lost a sister, the only pilot female in the army, in the name of Flora Ngwilinji. That lady was my sister. He was a beacon, he was a pillar. And so, Mr. Speaker, sir, this is a great loss to the people of Malawi and to the people of Cholo, Konjeni, Mangunda. But I'm happy that the minister responsible, Minister of Justice, has taken the responsibility that he will make the inquiry and the truth will be known. We can't continue losing prominent, important people in this country like that. Hold on, honor members. Mr. Speaker, sir. Wait. Honor members, I'm wondering where the honor member at the back is standing, the lady honor member. You, I don't know why you are standing. What? The honorable member still has 2 minutes and is presenting a maiden speech. Honor member, consider winding up. We don't have much time, please. Mr. Speaker, sir, as I've put it, we are so heartbroken that we did not even see the face of our sister when his body was in the casket, because the government did not give us that chance. We are calling for fresh investigation. Chabwino tamva amene wayankhulira phungu ameneyo akuoneka zona kuti speech yake inali powerful nde inagwedeza magezi aku chipani cha Malawi Congress anapeza zoti ayimirira kumeneko mpaka nazinatenga Deputy Speaker of Parliament, First Deputy Speaker of Parliament kupanga intervene kuwakhazika chete makosana amene kuti akhale pansi amalize zoyankhula zake phungu ameneyo. Mbefunso nkumati ndi chifukwa chani makosana amene akuona kuti BP inashuta kumene ku Parliament. Nkhani tupaja oyipa amazizimuka yekha ngakhale sanatchulidwe zina komano chikumbumtima chimamugunda kuzindikira kuti zija ndinapalamula zija zili ndi kuthekera kozapanga backfire. Ndetu kushuta kwa BP kumeneko ndi chisimikizo kuti makosana amenewo chilipo china chake chimene amazindikira maka nkhani yokhuzana ndi ngozi ya ndege imeneja. Ndi chifukwa chake ma BP amapeza zoti akushuta nkhani imene ikabweresedwa kumene ku Parliament. Pajaso wina ndoja akabwira amene azafotokoza kuti akuti kafukufuku wa sopano akamachitika aonesekese zonena kuti ayambe kafukufuku wa imfa ya malemu a Bingwa Munthalika amatero choncho. Chifukwa chani amayankhula mawu amene aoneka kuti mawu amene aja akubwera moopsa mtima pozindikira kuti ngati kungachitidwe kafukufuku wa sopano ndi kuzindikirika kuti zina zake zinachitika mwanseri panachitika foul play. Makosana amene ndati ali m'madzi nchifukwa akumalubaluba zinthu zambiri amene wachilungamo akumangoneseratu yekha kunoti awa akuyima pa chilungamo amene akuchita zokayikitsa ndi amene akumadumpha. So paja Minister of Justice amene watunda Charles Muhango anazafotokoza kumene ku Parliament kumene amazanena kuti atenga malipoti amene a chipani cha Malawi Congress Party anachita makankhani yokhuzana ndi kafukufuku amene anachitika pa ngozi ya ndege manager. Ndipo paja kafukufuku woyamba anachita ndi akatswiri aku Germany amene pa website yawo anazapanga publish panali pa 13 July 2024 kunena kuti anapasidwa black box ndipo anapanga extract audio imene makosana amene anatisiya mu ndege imene amakambirana komanso china chilichonse chokhuzana ndi mmene zinachitikira pa ngozi ya ndege manager. Komano zina zodabwitsa kwambiri anthu amene anazawerenga ripoti la ndege imeneyo maka atatulutsa makosana amenewa akatswiri amenewa zinaonesa zona kuti information ina muna alibe yokhuzana ndi zimene amayankhula kuti anapanga extract mu black box. Ndi anthu ankalumikiza kunena kuti paja Chakwera anazapita kumene ku Germany report imene isanatuluke of which ndona kuti anthu ena amakambikira kuti nkutheka nakapanga bribe kumene kuti nkhani imeneyi yokhuzana ndi nkhani ya black box isatuluke mu report imeneyo. Ndipo tengera kuti ena amangokhala ma speculations chilungamo chazaziwika kuti chimene chinachitika ndi chani kutakhala zona kuti kwachitika kafukufuku wasopano nkutheka pali maganizo pa nkhani imeneyi pamene tikunenazo kuti phungu wa chipani cha DPP anaonesa
kuonetsa kuti anakweza mabipi ena mwa akuluakulu aku chipani cha Malawi Congress Party ku Parliament pamene amakamba kuti kukhale fresh investigation zokhuza ndi nkhani ya ngozi ya ndege imene inapha aleti Saulos Chilima ndi timu ina imene anali nayo pa 10 Juni 2024. Ngati maganizo amenewo alipo mutha kutifotokozera comment section, koma molemekeza maganizo anzathu saiwale panga like video imene komanso panga subscribe channel imene cha Fox News 18 chongoti nkhani zambiri zikamachitika ndiye kuti zitakupezani mosavuta.